Ah, Hasan, Esra hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sana harika bir haberimiz var. Müjgan yürüyecek. Ya Hasan inanmıyorum. Bu Gonca için dünyanın en güzel haberi olsa gerek. Ne de olsa Müjgan kedi artık yeniden yürüyebilecek. Bugün bizim için çok anlamlı olan bir haberi Gonca Hanım'a vermeye geldik Hasan'la beraber. Müjgan bir gün sokakta yürüyormuş ve araba ona çarpıp kaçmış aslında. Hiçbir şekilde ne olduğuna bile inip bakmamış. Ve o gün bebeklerini kaybetmiş Müjgan ve o günden beri aynı şekilde yürüyemiyor. Biz ona kaybettiği bebeklerini geri kazandıramayız evet ama bugün öğrendik ki ona tekrardan yürümesi için bir şans verebiliriz. Bunun için hiçbir engel yok. Merhaba Müjgan. Merhaba. Müjgan bu haberi aldığında çok sevinecek. Ne oldu biliyor musun? Ya sana çok güzel bir yürüteç yapacağız ve kardeşlerinin peşinden koşacaksın. Her şey iyi görünüyor. Gel Güneş. Ve yürütecini yapacağız. Mutlu musun? Sonuçları öğrendim ve korktuğumuz gibi böbrek değerlerinde herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Her şey Gayet yolunda güzel mı? görünüyor. Evet, Şahane. her şeyi. Kalbiyle ilgili bir sıkıntı görünmüyor aynı zamanda. Bu yürüteç için en önemlilerinden biriydi sanırım. Evet, Rasim Bey bir uzmana da danışmış. O da çok güzel oldu. Hani güvenle söyleyebiliyoruz bunları aslında. Çok mutlu oldum. Bu şu durum an. beni zaten çok korkutuyordu yani. Yani böyle kafama takmıştım ve unutamıyordum yani. Yani inanamıyorum. Onu öyle göreceğim anı sabırsızlıkla bekliyorum Hasan. İyi ki varsınız Biz de gerçekten. çok heyecanlıyız. Ben Siz de iyi ki varsınız ya. İyi ki Müjgan var, iyi ki sen varsın, iyi ki bütün kedilerin var. bugün Hasan ve Esra geldi. İlk onları gördüğümde çok tedirgin oldum. Çünkü nasıl bir haber vereceklerini bilmiyordum. Kapıyı açtım, Hasan'a baktım ve bana birkaç saniye durdu. O an aklımdan geçenleri tahmin edemezsiniz. İyi, kötü her şeyi bir anda düşünmeye başladım. Ve bana yürüyecek dedi. Müjgan yürüyecek. Ya Hasan inanmıyorum. Size o anki mutluluğumu tarif edemem. Çok duygulandım. Zaten gözyaşlarıma hakim olamadım. Çünkü uzun süredir beklediğim bir haberdi. Ve geceyi zaten çok stresli geçirmiştim. Olumsuz bir şey alabilirim diye. İnanılmaz mutluyum. Müjgan da çok mutlu. Her şey umarım çok güzel olur. Müjgan yürüteci kabul eder ve umarım istediği gibi, eskisi gibi kardeşleriyle koşabilir. Bütün dileğim, bütün uzun süredir istediğim tek şey buydu. Çok mutluyum. Onu koştuğunu görünce çok mutlu olacağından eminim de. Ben Koşacağını düşünemiyorum. Hele onun mutluluğunu düşünebiliyor musun? Eskisi gibi hissedecek. Yani biliyorum, tekrar yürüyebildiğini hissedecek. Düşünsene. Yani belki de diğer arkadaşlarıyla oynayacak. Yürüteciyle her yere gidebilecek. Kesinlikle kendini... Onu parka götürürsün, onunla birlikte hemen Evet. yanında yürür ya. Onu her yere getirmeyi düşünüyorum artık. Benimle her yere gelecek yani emin Yürüteciyle olabilirsin. her yere gidersiniz. Müjgan'ın yürüteci onaylandı evet. Ama Müjgan evde de çok hızlı bir kedi olduğu için dışarıda yürüteci nasıl karşılayacak bilmiyorum. Açıkçası bu beni biraz ürkütüyor. Nasıl tepki verecek, kabul edecek mi? Sonuçta bir kemerle vücuduna bir ayak takılacak. Hani buna nasıl tepki verecek bilmiyorum. Yani şöyle Gonca, bütün sonuçlarımız iyi. Şu an her şey yolunda görünüyor. Tabii ama yürüteç desteği verdiğim bazı kediler yürümüyor. Biliyorsun bazen bir kediye tasma bile takmak çok zor. Evet. Ve yürütecin kemerleri var. O kemerleri takınca Müjgan bundan rahatsız olacak mı, yürümeyecek mi diye açıkçası yani bazı endişelerim var. Bu beni de korkutuyor açıkçası çünkü Müjgan çok hızlı bir kedi. Bir de çok hızlı, çok hızlı Evet. koşuyor. Acaba kemerler açılabilir mi, kemerlerden çıkabilir mi? Tabii bu var, evet. Yürüteci elimden gelince kadar kemerlerini iyi yapmaya çalışacağım. Ama bunu takmadan bilemeyeceğiz. Şu an için bir şey söyleyemem. Şimdi her şey Müjgan'da bitiyor aslında. Acaba Hasan'ın yapacağı yürüteci kabul edecek mi? Çünkü kedilere bir tasma takmak, bir kıyafet giydirmek bile çok zordur aslında. Ama Müjgan gerçekten iyi huylu bir kedi. Zaten çok tatlı bir kilodu var, onunla geziyor. Umarım yani yürüteci de bu şekilde sakin bir tepki verir. Ve bu yürüteç ağrılarını tetiklemez. Ve onun yürüdüğünü, koştuğunu görebiliriz hep beraber. İster kedi olsun, ister köpek, ister keçi, ister ördek. Hepsi de aslında büyümeyen çocuk gibiler. Ve kaç yaşına gelirlerse gelsinler, bizimle olmak onları her zaman mutlu eder.
Hele bir de söz konusu Müjgan gibi böyle yürüyemeyen felçli bir cansa. Yürüteciyi kabul edeceğini düşünüyorum. Çünkü zaten çok hayat dolu bir kedi. O an düşünsene, önceden hep sürünüyordu. Yani bir sene sonra ilk kez kendini yürüdüğünü hissedecek Hasan. Yani onun için de iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle yani, sonuçta bütün ağırlığı yürütecinin üzerine geliyor ve böyle bir hafifleniyor. Evet, işte bu yüzden çok hızlı olmasından korkuyorum. Yani çok hızlı olsun ya, koşsun yani, istediği kadar koşabilsin. Yani bir yıldır hiç 4 ayağın üzerinde pozisyonda durmuyor. Ve bu durum ona ağrı verecek mi? Bunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Yani biz çok kısa süre tuttuğumuzda öyle bir durum olmadı kontrol ettiğimde, ama yürüteçte en az 1 saat yürüyecek mesela. Yavaş yavaş arttıracağız tabii, ama belki bu ona ağrı verebilir. Tabii ki mümkün, çünkü omurgasında ayrılma var ve omurlar arasında bu ayrılmaya bağlı olarak üremeler var. Bu ona ağrı tabii ki yapabilir, komşu sinirlere yaptığı baskıdan dolayı. Yani şöyle, bunu yaşamadığım değil. 2 sene önce bir köpekte yaşadım ben bunu Esra. Köpeğin omuriliği kırılmıştı ve sırtı tamamen aşağıya inmişti. Onu yürütecin içine koyduğumuz zaman ağrıları başladı ve ben hemen onu yürütecin içinden çıkardım tabii. Böyle bir şey olsun asla istemem. Yani umarım böyle bir şey olmaz ve köpek yürütecini kullanamadı. Ya. Evet, çünkü hep yatar vaziyette ve yerde süründüğü için ayakları da ona göre. Yani. Mesela şurasına basıyor, patilerine basamıyor. Bir de böyle bir durum var. Aslında vücutlarını yaşadıkları ağrıya göre konumlandırıyorlar ki Aynen. ağrı çekmemek için. Ben tabii evde arada belden aşağısına kaldırıp koşturuyorum falan, ama aynı etkiyi görmüyor tabii ki de. Bak, patisine de tam basıyor zaten. Şöyle göstereyim. Bak, böyle tam basıyor işte. Seni rahatsız mı ediyor? Hı? Kızarım ben ona. Hadi ölçülerini al da bir an önce yürütecini yapmaya başla. Ben ölçülerini aldım ki zaten. Nasıl yani? Aldım, evet. Hep aynı şeyi Dün, yapıyor. dün klinikte aldım ben. Ya Evet. şahanesin. Yine bizsiz almış ölçülerini. Evet, aldım ölçülerini. Tamam. O da sana kızıyor. Neden haber vermedin Yok, diye. o hemen yürütecini istiyor. Bence de kesinlikle. Evet. Müjgan'ın yürütecini yapmak için yola çıkmadan önce bu güzel haberi evin annesi ve ablasıyla da paylaştık. Goncagül'e haber verildiğinde çok mutlu oldum. Çok sevindim. Gerçekten içim içime sığmıyordu. Çok mutluyuz. İnşallah daha da mutlu oluruz. Müjgan bizim evin küçük bebeği zaten. Veterinere tahlil sonuçları için gittiği süreçte de evde yokluğunu, boşluğunu hissettik. Bir an önce sonuçları gelsin diye heyecanlı bir gece geçti bizim için. Çok şükür ki sonuçları da iyi geldi. Bir an önce yürüteç yürüyebildiğini görebilirsek bizim için çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bu yüzden çok mutlu ve heyecanlıyız. O zaman ne yapalım? Müjgan'ı bekletmeyelim, değil mi? Gidip bir an önce yürütecini yapmaya başla. Evet, hemen gidip yürütecini yapalım. Biz sabırsızlıkla sizi bekliyor olacağız, emin Tamam. olabilirsin. Bizi bekle, tamam mı? Hadi bakalım. Kalkıyoruz. Hadi bay bay. Teşekkür ederim her şey için. Bugün Hasan'a gitmeden ölçüleri almasını söyledim, ama her zamanki gibi ölçüleri önceden almıştı bize söylemeden. Bakalım ortaya nasıl bir yürüteç çıkacak. Hasan, Müjgan'la bana güzel haberi verdikten sonra hemen yürüteci yapmak için yola çıktı. O kadar sabırsızız ki kafamda neler kuruyorum tahmin edemezsiniz. Renklerini bile düşünüyorum. Yürütece bağlayacağım balonları bile hayal ediyorum. Çünkü böyle şeyler yapacağım. O çok süsleyeceğim. Gün gün renk renk yapacağım yürütecini. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Umarım her şey istediğim gibi olur. Umarım benden öte Müjgan buna mutlu olur ve tekrar yürüdüğünü hisseder.